anak muda kita tak merempat seperti Indonesia. Kalau Indonesia anak muda dia bagus, dia tak keluar negara untuk cari kerja. Hai guys, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Kembali lagi di Tengkuruk Channel guys. So, pada kali ini saya akan react satu tajuk video. Bos taksi Malaysia sebut Indonesia negara miskin dan protes Gojek di Malaysia. Wow, ini tajuk yang bikin panas juga nih guys. Kenapa bos taksi Malaysia ni sebut Indonesia negara miskin? Saya mau tengok nih apa dia cakap. Tapi sebelum tu, ini video saya tengok di Viva Coit ya. So kalian bolehlah pergi subscribe ini Viva Coit ya, agar channelnya terus berkembang. Ini daripada apa ini, Indonesia rasanya ya. So ini bos taksi Malaysia sebut Indonesia negara miskin. Saya mau bagi tahu guys, dia tidak sepatutnya pergi cakap begitu. Sedangkan saya nih reactor ya, reactor lah sangat. Reaction tentang negara Indonesia, mana ada begitu. Dan saya nampak pembangunan yang berlaku di Indonesia memang begitu pusat sekali. Terutamanya sekarang nih musim pemerintahan zaman Presiden Jokowi. Banyak tuh, kalau kalian mau tengok di dalam channel ini, banyak reaction yang saya buat tentang negara Indonesia. Jadi saya mau tengok apa dia cakap nih bos taksi Malaysia nih. Jangan kasih malu negara Malaysia ya, bos taksi. Oke, mari kita tengok, nanti saya ulas apa dia cakap. Ini negara-negara miskin, kita negara kaya. Wah, anak muda kita tak merempat seperti Indonesia. Wow, siapa namanya tadi? Samsu Bahrin Ismail, bos big Blue Taxi Malaysia. Wow, one more. Anak muda kita tak merempat seperti Indonesia. Kalau Indonesia anak muda dia bagus, dia tak keluar negara untuk cari kerja. Poin pertama, dia bagi tahu Indonesia apa tadi? Kecapah. Kalau Indonesia anak muda dia bagus, dia tak keluar negara untuk cari kerja. Kalau Indonesia bagus, anak Indonesia tidak keluar mencari kerja. Oke, poin pertama ya. Ini saya jawab terus lah guys. Orang keluar ya, keluar daripada Indonesia sebenarnya mencari pengalaman dan juga mungkin belajar ya. Dan saya ada react tentang zaman pemerintahan Presiden Soekarno. Seramai berapa ratus orang diantar ke luar negara untuk belajar dari segi untuk ini apa saja, bagian teknologi, untuk membangunkan negara Indonesia, diantar ke luar negara untuk belajar dari segi kimia tuh. Ini kan, janganlah cakap gini, bosku. Oke, dengar dulu, dengar. Gojek hanya untuk orang miskin seperti di Jakarta, di Thailand, di India, di Cambodia. Gojek boleh pergi. Bahawa Gojek tak boleh menjaminkan masa depan anak muda, merosakkan anak muda lagi ada. Kita bukan Indonesia. Indonesia majoriti bukan orang Islam. Apa dia cakap? Indonesia majoriti bukan orang Islam. Ini poin yang kedua. Dia nih tidak tengok, tidak baca ataupun tidak tahu info kah? Indonesia yang saya tahu 270 juta jiwa. Dan kenapa Indonesia bersahabat baik dengan Palestina? Disebabkan Indonesia ini adalah supporter utama ya untuk negara Palestina, sebab Indonesia ramai orang Islam ya. Dan telah diklarifikasi oleh orang Palestina bahwa Indonesia itu adalah saudara mereka. Bayangkan guys, ini ya, kamu dengar dulu balik. Kita bukan Indonesia. Indonesia majoriti bukan orang Islam. Gojek di Indonesia boleh dijalankan sebab jalan raya dia terlalu sempit. Dia bercakap nih tanpa ilmu lah ceritanya guys. Main lepas saja. Kemiskinan di Indonesia terlalu rendah. Gaji tak tinggi. Syed Siddiq
nak membelakangkan atau tidak memajukan anak muda ke hadapan. Gojek, yang di mana anda semua tahu kerajaan Malaysia ataupun kabinet Malaysia telah meluluskan kemasukan Gojek ke tanah air kita. Oh, dia bantah Gojek bagi kebenaran ya. Kerajaan Malaysia membenarkan Gojek beroperasi di Malaysia. Memanglah guys, pelaburan ataupun setiap masuk di negara ini dia namakan satu investment. Adalah dia punya keuntungan ya. Dari segi mungkin ekonomi, terutamanya ekonomi lah. Tapi dia ni seolah-olah dia rasa macam tidak boleh. Pemikiran menteri berbeza. Yang ini rasanya orang-orang biasa aja nih guys. Saya bukan merendah-rendahkan, tapi sepatutnya kita ni berbagi rezeki guys. Berbagi rezeki. Allah sudah tentukan rezeki itu ke atas setiap makhluk, setiap semua sudah ditentukan. Jadi dia ni tidak. Dengar dulu. Baru ni saya keluarkan statement mengatakan Gojek tidak sesuai untuk menjalankan operasi mengangkat penumpang di Malaysia atas sebab kita tidak perlu lagi apa-apa pengangkutan seperti taksi motor untuk beroperasi di Malaysia. Salah satu sebab pengangkutan awam kita dah di tahap yang terbaik. Wow. Berbanding dengan negara-negara ASEAN yang lain. Saya tidak menukar statement saya. Statement saya masih tetap sama. Cuma statement berkenaan dengan statement yang saya keluarkan berkenaan dengan rakyat Indonesia ataupun kerajaan Indonesia miskin. Wah. Saya yang merasa malu bila dia cakap macam ni. Rakyat Indonesia dia cakap ni miskin. Habis dia tidak nampakkah pembangunan? Apa contohnya? Saya bagi contoh lah beberapa pembangunan yang telah berjaya ya oleh negara Indonesia. Saya bukan mengejek nih guys, tapi ini kenyataan. Biar semua kamu yang tengok nih tahu kedudukan sebenar. Inilah bagusnya reaction nih. Ini reaksi ataupun komen. Jadi bagi saya tengok Indonesia baru-baru tu dia banyak macam sirkuit Mandalika itu projek mega. JIS Jakarta International Stadium itu tuh projek mega besar tuh guys. Apalagi jalan paling panjang di Kalimantan, jalan terpanjang tuh kan guys, itu projek mega. Itu tuh memakan belanja berjuta-juta-juta. Kalau Malaysia ringgit ataupun boleh sampai bilion dia punya nilai itu. Jadi kamu dengar balik apa dia cakap nih? Indonesia ataupun kerajaan Indonesia miskin. Kamu tengok tuh. Satu lagi saya mau kongsi di sini. Indonesia kan dia punya batu bara. Batu bara diekspor ke luar negara. Sampai ke negara China boleh gelap gelita kalau Indonesia tidak keluarkan itu batu baranya. Sebab apa? Salah satu sumber ekonomi negara Indonesia adalah daripada batu bara. Sebab apa? Kalau ditengok, saya ada react berkaitan dengan Indonesia bisa untuk lunasi hutang negaranya hanya dengan batu bara saja guys. Bayangkan. Itu info yang saya terima. So, ini beliau ni rasanya dia tidak mengikuti perkembangan negara Indonesia. Suruh dia buat video reaction supaya dia tahu info-info di persekitaran. Jangan tengok WhatsApp saja. Guys, apa kamu punya pandangan? Komen di bawah. Statement itu telah dibicara kuat oleh rakyat Indonesia berkenaan tidak berpuas hati dengan statement saya yang menggelarkan rakyat Indonesia adalah golongan orang-orang miskin. Tidak setaraf. Okay? Hari ini sombong. Guys, kalau kamu mau cakap-cakap lah pasal dia nih guys. Saya bukan juga membatu api, tapi saya pun rasa macam tidak sesuai lah dia cakap macam ni guys.
Ingin saya memperjelaskan yang mana statement-statement saya berkenaan dengan kerajaan Indonesia, rakyat Indonesia miskin. Ini kerana bukan atas tuduhan liar atau fitnah atau saya nak menghina rakyat Indonesia, bukan. Habis apa? Indonesia di hati saya, rakyat Indonesia di hati saya. Saya tidak terlintas langsung untuk membuat penghinaan, malah konteks miskin itu diambil kira, difahami dengan cara yang salah. Sehubungan dengan itu, dengan laporan-laporan yang dikeluarkan oleh pihak media ataupun politician daripada Indonesia yang dipetik, yang saya memetik, saya pun tidak tahu sangat yang rakyat Indonesia terlalu miskin ataupun miskin. Dia tidak tahu sangat, tapi kenyataan sudah dikeluarkan. Kenapa bisa untuk mengeluarkan kenyataan? Saya memang tidak setuju apa yang dia cakap. Tapi dengan artikel dan information gathering ni, saya dapati information ni mengesahkan rakyat mereka miskin. Jadi adalah tidak patut untuk saya menggelar atau melabelkan rakyat Indonesia ini miskin, kerana saya telah mengeluarkan publicity nombor telefon saya kepada rakyat Indonesia melalui sosial media saya. Okey? Dan mereka telah menghubungi saya satu persatu dari Indonesia, telah mengatakan pendirian mereka kepada saya, yang mana sebahagian besar rakyat Indonesia yang telah menghantar sosial media, Facebook, Instagram dan juga WhatsApp direct kepada saya, semua akaun saya menilaikan yang mana keterangan-keterangan dan juga laporan-laporan yang dibuat. Sebahagian besar 270 juta orang, ambil berapa ratus, 1% saja. Berapa ratus ribu message dia boleh baca tu guys. Oleh media-media tempatan di Indonesia adalah kurang tepat yang mengatakan rakyat Indonesia miskin. Jadi maka itu saya hari ini dengan berbesar hati sebagai rakyat Malaysia yang ingin menjaga silaturahim antara dua negara yang baik selama ini. Semua rakyat Malaysia rakyat Indonesia yang datang Malaysia tidak putus-putus telah dilayani dengan baik oleh syarikat saya dan juga penduduk Malaysia, dan juga rakyat Malaysia yang datang ke Indonesia telah dilayani dengan baik oleh rakyat Indonesia. Dan saya tidak juga menghina atau menjatuhkan martabat pemandu-pemandu Gojek. Hari ini saya ingin memohon maaf kepada semua rakyat Malaysia, rakyat Indonesia. Saya mohon maaf kepada semua rakyat Indonesia kerana saya telah melabelkan anda orang miskin. Sudah dengar guys, itulah kenyataan seorang bos taksi Malaysia ya. Dia melabelkan negara Indonesia itu rakyatnya ya miskin, sehingga akan tidak membenarkan Gojek beroperasi di negara Malaysia. Jadi saya tengok di sini guys, dia mungkin pernah mengeluarkan kenyataan sebelum-sebelum ini, dan sebenarnya dia tidak mau, yang saya nampak sini persaingan kan guys, macam Gojek dengan taksi, itu persaingan, dan dia nyatakan bahwa tidak layak untuk beroperasi di Malaysia itu Gojek, sedangkan kerajaan Malaysia sudah membenarkan untuk beroperasi. Jadi perkara seumpama ini tidak sepatutnya berlaku, dan penghinaan tidak tahulah, dia cakap tadi dia sudah minta maaf, dia sudah minta maaf dia atas penghinaan itu terhadap melabelkan negara rakyat Indonesia itu adalah miskin. Dia sudah minta maaf. Jadi saya akan terangkan di sini, sebenarnya ini adalah pandangan satu orang individu ya. Kalian kena paham pandangannya seorang, oleh kerana mungkin dia bos ataupun dia CEO, ketua kepada ini organisasi ini, maka dia punya suara
nampak macam mewakili yang di bawah-bawahnya. Sebenarnya tidak begitu guys ya. Itu pandangan pribadi. Orang Malaysia tidak sekejam seperti mana yang dia punya pandangan ini. Sebab kami di Malaysia ni dengan orang Indonesia begitu baik sekali guys. Dan saya banyak rakan-rakan daripada Indonesia di Malaysia nih guys. Saya di Tawau ni memang ramai kawan-kawan daripada Indonesia dan memang bagus-bagus. Dan orang sini mencari nafkah pun tidak ada masalah. Tidak ada masalah dan juga hidup seperti kita rukun tetangga ya. Jadi apapun ini satu perkara yang saya pun tidak setuju dengan dia punya statement yang mengatakan Indonesia punya rakyat itu miskin. Sebab kalau ditengok banyak rakyat Indonesia yang mempunyai ilmu pengetahuan yang tinggi dan mempunyai kemahiran-kemahiran yang luar biasa guys. Kita tengok sejak di media sosial mencipta kapal terbang ya, helikopter sendiri, lepas tu buat kereta elektrik sendiri ya, banyak lagi. Dan baru-baru tu juga daripada dia mencipta kapal terbang, pesawat terbang sendiri berada di depan rumahnya sampai jadi viral itu berita tu. Jadi yang dinyatakan olehnya itu adalah untuk dia punya pandangan saja guys. Dan di sini saya tidak menyokong apa yang dia cakap dan dia punya statement tu. Tidak menyokong sama sekali lah. Jadi guys, apapun saya juga meminta maaf ya bagi rakyat Malaysia. Sekiranya ada kawan-kawan yang berada di Indonesia terasa hati ya. Sebenarnya itu adalah pandangan individu. Dan saya pun sebenarnya saya orang Malaysia. Saya tidak setuju dengan dia. Bayangkan kalau saya orang Malaysia sendiri tidak bersetuju dan terasa hati juga, apatah lagi kan orang Indonesia. So guys, apapun kita rakyat Malaysia, rakyat Indonesia ya, jangan kita bertelingkah ya, sama-sama kita mengeratkan silaturahim. Kalau kerajaan kita sama-sama boleh bekerja sama, macam Gojek tadi masuk Malaysia dibenarkan, kerajaan Malaysia benarkan. Jadi kita sebagai rakyat Malaysia dan Indonesia ini haruslah bersatu ya, eratkan hubungan silaturahim tu agar aman, damai dan makmur untuk selama-lamanya. Jadi guys, itu saja daripada saya. Bagaimana pandangan kalian terkait perkara ini? So, kalian bolehlah komen di bawah. Sampai jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye-bye.